Para pendengar. Selamat malam dan selamat berjumpa bersama grup seni Lenong Betawi Sinar Abadi yang dipimpin langsung bersama Bapak Toha dan Ibu Rumsia, diwakili bersama Bapak Rohmat, dengan alamat kawasan Kampung Empetan, Desa Buaran Bambu, Kecamatan Pagu Haji, Kabupaten Tangerang, Banten. Malam ini akan kami persembahkan satu judul cerita Lenong Semalam Suntuk yang berjudul Hantu Menagih Janji atau Gara-gara Dukun Patah. Hadirin, lain kopi, lain masakan, lain lenong, lain sutradara, namun satu ciri khas Betawi asli tempo dulu. Dan apabila ada nama bapak ibu pada cerita ini, mungkin itu hanya kebetulan saja. Cerita ini sedih, seru, kejam, sadis, dan menegangkan di setiap pementasan kami dimanapun berada. Nah hadirin, mari kita simak dan kita saksikan sepak terjangnya cerita ini dari awal sampai akhir yang berjudul Hantu Menagih Janji atau Gara-gara Dukun Patah. Selamat menyaksikan. Nah, nyala nih. Udah. Dari tadi aja gua keluar baru ribet mic. Ada. Iya. Matroneng yang tersebut Bekasi tumpah darahnya. Mengingat Matroneng, preman pasar, tidur di pasar, di pasar. Ya, sebelum tengok pandainya, kir pendapat selaku lagu. Cukup, tidak kurang suatu apa. Baik nih hari, tinggalkan rumah tangannya, tengok kawan. Manjadah wajadah. Si Bundar anak Glogor Wetan. Setiap hari makannya ketan. Si Bundar pikirannya lagi belingsatan. Bangkai ngegeletak si Bundar punya perbuatan. Mat, jagoan. Mat, wailah. Si Bundar jago. Bundar jago. Tidur di kampak. Kampaknya gepeng. Tidur di golok. Goloknya patah. Tidur di laut. Kagak sanggup. Buset. Dingin, tolol. Sial doangan. Boleh dikatakan jago kedot ngadarot dot. Enggak dua, enggak tiga. Iya. Mulai kini hari sebelum tunggu kawan kir pendapat selagu-lagu ini. Sewaktu apa? Baik ini hari tunggu siapa yang sampai. Kawan datang dia masuk. Nih rumahnya si Bundar. Gua ketok orang ini. Pintunya. Jago bulat jasa. Kata gua mah babit yang belum barusan keluar. Emang udah lama kagak main-main sama dia, sekalinya kena aja. Sial. Siapa itu nyancang kambing di situ? Si Ali. Buset. Gua keluar ada kambing di samping. Nggak ada. Woi, Deng, lu sampai. lu sehat. Awak gua sehat, Deng. Romane kurusan lo. Kurusan? Iya. Nggak manjak-manjak 2 minggu. Ini kita manjing, dimanjing. Kita manjak dihadirin sama lurah. Sama lurah Arsin. Haji Nawi ada. Ada. Iya. Iya, dia mah hobi sama kesenian. Emang tadi siang nanyain lu aja dia. Oh, lurah nanyain gua. Lurah nanyain lu. Apa kata lurah? Bang Bunder, Bang Bunder. Kata lurah. Kata lurah. Terus? Si Matrondeng ada itu. Nah, kata lu ada. Kata gua ada. Iya, namanya dari kawan. Sore dia mau udah standby Pak Lurah. Terus? Ada dia, ada. Kata Pak Lurah. Bagus, saya udah siapin. Oh, Pak Lurah udah nyiapin. Udah nyiapin buat Pak Lurah namanya. Iya. Iya, Pak Lurah memang. Bares orangnya. Bares dia mah. Terus, Sama terus. lu. Udah disiapin, katanya jangan khawatir buat Bang Matrondeng. Oh, nyiapin rokok. Bukan. Nyiapin duit. Bukan. Habis apa? Bensin sama keretahan. Ya. Ini hari main di alar ada panjak dibakar. Bapak pimpinan itu mah. Kata gua mah lurah datang. Si Toha. Kenal lu. Iya. Buset. Pimpinan itu. Itu. Bicara gua mah pimpinan lewat, jangan lewat situ apa? Harapan gua, kata gua Pak Lurah. Gua mah manggil-manggil lurah biar datang kemari, namanya ongkos dari Bekasi kan jauh dari jauh. Buset. Kita jauh-jauh dari Bekasi menghibur warga Kohot. Alar. Oh, Alar. Atuh iya. Kata Pak Lurah. Matrondeng. Matrondeng. Gua balikin lagi. Balikin lagi. Tadi gua barusan ketemu sama dia. Iya. Si Bunder ada. Ada bilang. Nah. Wah, gua gagah. Iya. Udah siap, udah tenang. Ini mah bukan disiapin. Habis? Nanti lu pulang ke rumah dia. Pulang ke rumah Pak Lurah? Iya. Yang dekat turunan. Nah, harapan. Katanya bininya habis masak. Oh, masak daging. Ikan. Ikan. Ikan bandeng doyan lu. Doyan gua bandeng mah ya ilah. Nah. Apalagi kalau dikecapin. Doyan lu. Doyan gua mah. Nah, Pak Lurah katanya, Deng, bilangin si Bunder. Nanti setelah manjak datang ke rumah gua. Gua? Iya. Datang ke rumah Pak Lurah. Pak Lurah udah masak bandeng. Bininya udah masak bandeng. Nah, harapan itu. Nih ngomong-ngomong bininya lagi nyiangin ikan. Nyiangin ikan? Doyan tainya. Tai bandeng? Doyan. Ini. Enak itu mah. Pakai nasi goreng. Gua mah kagak sanggup. Pakai daun semanggi. Kagak ketelan nama gua mah. Enak. Tainya doyan lu. Tai bandeng. Doyan gua mah. Iya. Buset. Kalau gua mah kagak doyan. Emang apa? Biar kata sebakul juga gua nggak bakalan mau. Lah kan enak dimasak nasi goreng. Apa? Apa? Tainya bininya lurah. Buset. Nggak ada. Halo. Kagak doyan. Lu aja sono. Bunder. Ya. Sampai gua di sampai lu. Ini ngomong-ngomong singkat menyingkat gua mau bercerita tentang rumah tangga gua. Oh, rumah tangga lu. Iya. Kebenaran rumah tangga gua. Masalah beras habis. Waduh, jadi orang susah. Udah susah berita gua. Kedatang ke rumah tangga gua nggak punya duit. Ya ilah, duit-duit mah gua ada. Nah, harapan gua nih. Jagoan. Ada lu. Ada gua. Nah, jadi jagoan jangan miskin. Bensin gua udah di masalahnya. Ada lu. Ada gua. Iya, duit. Lu nanya apa ini? Storek. Ini gua nanya tentang kepribadian gua. Kepribadian lu. Rumah tangga gua beras habis. Beras habis. Iya. Terus lu ada. Gua ada. Ini. Tuh. Iya, namanya duit. Kalau beras mah sama, gua juga nggak ada. Terus duit? Duit kagak ada. Yang ada? Buah ada. Gua mah bodo amat, hari ini ada polisi-polisi, no polisi mah nyengir aja ngeliatin Jangan. Iya, ntar kita dibawa ke sektor. Orang seni mau wajar kali ngeluarin golok. Iya. Kita mah buat menghibur. Dar. Iya. Gua kedatangan ke rumah tangga lu. Gua pengen kayak dulu. Oh, kayak dulu lagi. Kita ngerampok, ngebegal. Ya. Di mana simpang perapatan, Udah itu tanggung jawab kita atau perbuatan kita. Iya, benar. Gue pengen minta. Memang terjadinya simpang perapatan yang ada di daerah Priuk, Bekasi, udah kita yang megang. Udah kawasan kita. Udah liwayah kita. Ini hari gua nggak bisa ngasih keputusan sebenarnya. Kita masih ada yang ketiga, Bang Bahar. Oh, kita masih ada yang orang ketiga. Bang Bahar. Kapan waktu? Jago, ini hari jangan lama di rumah tangga, gua berangkat ke rumah si Bahar. Sekarang. Ayo. Baik, ini hari berangkat ke rumah si Bahar. Kayak topeng monyet. Siapa? Yo, si Bahar anak wetan. Kalau pagi sarapannya ketat. Si Bahar memang keliwatan. Nenek-nenek diembat di kolong jembatan. Punya anak buah ada 22, yang 20 mampus, ketiban cermek, sial, tinggal 2. Yang mana 2 ini memang boleh diandelin. Kalau soal mencari uang dia paling pintar. Baik, ini hari belum berunding kepada pandai anak buah. Si Bahar mau coba kir badan puji pandapat bagaimana maksudnya? Tidak ada yang kurang. Baik, ini tunggu anak buah yang datang. Bagaimana kabar? Ini rumah si Bahar. Ini rumahnya. Ini hari lu jatuhin si Bahar. Gua jatuhin si Bahar. Lu bakal gua angkat. Oh, jadi ketua. Jadi lurah, jadi ketua. Ye, si tolol. Jadi lurah gua. Ayo, jangan lama. Gua gebrak nih. Hancurkan Majapahit. Thank you. Matiin aja satu mah. Iya. Mainnya cekekan. Gua sebenarnya gua bukan kalah sama dia. Maksud lo? Kalah tinggi. Kalah tinggi. Iya. Wajar dia pimpinan kita. Gua megang tangan dia sampai gua nibrak. Iya. Coba lo. Kayak galak ya. Lu jangan khawatir. Lu rubuhin. Nih gua yang bakal ngerubuhin si. Kata gua mau bambu nempel di punggung gua. Iya, kayak galak. Sekarang tugas lu. Gua. Lu ketok nih pintunya. Kalau gua menang. Kalau lu menang gua angkat lu jadi ketua. Jadi ketua? Iya. Beres. Gua pengen tahu. Iya. Ayo. Keluar lu. Kakak gua kira dia. Atuh gua bulat dia tinggi setan. Gua ngebedain yang mana gendut yang mana tinggi. Gua mau bawa gua pengen injak aja. Kata dia mah gua si Bahar kali. Menang lo. Weleh. Waduh. Kasar tangannya panas. Iya. Udah sekarang lu tanya lo sama Bahar. Tangannya panas si Bahar mah. Iya. Iya. Gak ada. Dia mah orang nongkrongnya juga di Tiren. Nongkrongnya di Tiren? Iya. Bareng sama si Rohmat. Iya udah kata iya. Mainnya di Tegal Alur. Gak ada. Iya. Udah sekarang tanya. Bang. Kita minta pendapat sama dia. Bang. Bang Bahar. Woi. Bang, Hoi. Sampai saya. Wah, iya. Matronek sampai, Bang. Anak buah abang yang kedot. Awak sehat awak. Alhamdulillah. Tapi napas ini rasanya. Kenapa? Lo sendiri kemarin? Saya sendiri. Sendiri? Si Bunder katanya, Matrondeng, ya, tolong sampein sama Bang Bahar. Hari ini gua nggak bisa ngikut dia. Kenapa? Iya katanya males. Giliran dapat bagian aja nggak rata. Iya dia. Males katanya. Woi berdua tolong. Dar. Oh berdua. Ya kan gua sendiri. Dia nanya, lu sama siapa, Deng? Gua sendiri, gua bilang. Bang, saya berdua. Oh, jadi berdua lu datang kemari. Sama si Bundar. Tadi lu bilang sendiri. Tadi mah belum tuh. Saya sampai bang. Oh iya. Woi, gagah bang. Ini mohon maaf saya datang bukan assalamualaikum lagi. Iya, betul. Karena perbuatan kita abang tahu sendiri. Udah perbuatan udah tahu sendiri. Wah, baju hitam, celana hitam, nyoren Baju hitam, celana hitam, nyoren golok. Iya. Perbuatan kita adalah penjahat. Penjahat. Musuhnya pemerintah. Musuhnya pemerintahan. Kepolisian. Musuhnya kepolisian. Nah, itu musuh kita. Jangan coba-coba. Jangan coba-coba sama polisi. Hah? Bisa digrogol tadi. Digrogol. Buset. Di Bogor. Ya, Digrogol nggak sekalian naik ke Roxy. Di borgol, di kaki. Kata gue di Bogor. Iya. Ada. Benar. Iya. Ini kedatangan lo yang udah tahu gua. Tapi maksud dan tujuan lo yang gua belum tahu, coba lo ceritain sama gua. Wah, ini begini. Iya. Laksana perahu saya lagi kedampar mau ditulak patagalanya. Oh, iya. Rebung Bang Bahar adalah pimpinan kita. Betul. Jadi seorang jagoan. Saya sebak terhadap abang. Iya. Pendapat saya bagaimana? Iya. Itu namanya baru anak buah gua. Patuh iya. Yang patuh terhadap atasannya. Patuh kita mah. Iya. Jadi begini. Bagaimana bang? Gua juga kagak bisa ngormatin lo. Bener. Nah, kopi aja gua nggak gablak. Kopi kagak gablak. Persediaan kita sudah hampir habis. Persediaan di bentengan habis. Makan kita, rokok udah nggak ada, beras udah nggak ada. Maksud abang? Duit yang kagak ada. Wah itu. Iya. Tenang main di sini mah. Iya. Ada Palura ya. Ada Palura Arsin. Haji Nawi ada. Pak Haji Nawi ada. Atuh iya komplit. Orang alar mah loyar-loyar. Waduh, bukan Wah. Iya. Benar? Ini begini. Iya. Kita jangan enak-enak di dalam. Benar. Kita berangkat ke kota. Oh, berangkat ke kota. Kita cari uang. Kita mencari uang. Cari orang kaya. Wah, itu. Iya. Harapan. Bang, begini bang. Sebelumnya kita berangkat ngerampok atau kita ngebegal. Iya. Kita mengingat kita punya ketua. Wah, iya. Ya, lupa dia. Oh, jadi kita. Wah. Dulu Bang Kilap ya. Bekerja sama sama kita. Iya. Hasil ngerampok. Iya. Dia ambil, sedangkan kita mah kabur ditembak doang. Kita pada Mandarita. Gua jadi ingat sekarang. Dulu memang kita dipimpin sama Bang Kilap. Iya. Bang Kilap adalah pimpinan kita. Betul. Tapi sayang, begitu dapat uang dia kabur. Nah, kita kagak dibagi sekarang. Jangankan kita dibagi, ya. Kita mah diuber-uber nama polisi, dia mah enak-enakan dapat penghasilan, rampok. Iya, emang benar itu. Gua baru ingat. Nah ini begini. Iya. Kita berangkat ke rumah Bang Kilap. Kita berangkat ke rumah Bang Kilap. Iya. Kapan waktu bang? Ini hari. Sekarang. Iya. Ayo. Ayo bang. Seorang berutang, rampok, begal, saya punya perbuatan. Berhubung sekarang saya sudah mendiri, mempunyai istri dan serta mempunyai anak satu. Pekerjaan saya rampok, begal, dulu saya yang punya perbuatan. Subroto, Jago. Tuh bandal sudah. Hutan mana yang belum dijelajahi? Gunung mana yang belum ditangkap? Tukang tapa, tukang cari ilmu penemu jampeh pemakai luang pengabusan. Dicoba tidur di golok kagak mempan. Jago orang. Jago. Tidur di kampak meleset. Di ujung bedil enggak meletus. Tidur tabura. Itulah saya. Baik, ini hari saya akan berbicara kepada saya punya istri. Baik. Iya bang, punya laki baru ini. Kebanyakan makan ini gemuk awaknya. Iya. Kebanyakan sembako. Ada apa pak? Kebanyakan sembako itu. Iya. Bingungnya kenapa? Saya merasa dulu memang yang dikatakan orang brutal. Tukang rampok, tukang begal, sekarang sudah punya pendirian. Merasa insaf karena sudah tua. Iya pak, laginya juga kita udah punya anak, udah gadis anak kita, udah malu sama orang. Kalau bapak masih berbuat begitu, sekarang mah bapak kudu insaf, kudu rajin ke musola, rajin ke masjid. Iya, kalau bapak masih brutal aja saya laporin sama bapak lupa. Iya. Nah, sebaiknya cuma begini. Kita belanja di mana pasar? Kita jalan suatu tempat di daerah yang ramai. Oh, mau belanja? Ya kita panggil anak kita dulu ya. Neng, Ola. Iya, saya Bu. Ini kita belanja, bapak ngajak belanja ke pasar. Didi, rumahnya nafsu amat belanja. Iya, Aduh, ntar dulu, Pak. Dulu, Pak. Baru juga saya nongol. Iya, ntar gampang belanja lah kita ke pasar Kampung Melayu. Kan bapak mau ngopi dulu tadi katanya. Saya udah masak air loh 3 termos. Iya. Oh iya. Iya udah masak air 3 termos, bapak ngerendam ke muat ono. Kita ngopi ya buat Bapak Lurah Arsin, iya. Bapak Jerudun, iya. Bapak RT Mujan, Bapak Haji Minin. Juga buat Bapak Haji Nawi iya. di belakang. Bapak Haji Minin. Bapak ya. Haji Minin ya. Oh baju loreng nih. Buat saja Bapak Lurah. Iya Pak Jarudun, Oh, indah sekali. Bapak Haji Nawi yang punya belakangnya. Di pantai sambil ku kenangkan sisa si baju loreng si orang anggota. Iya bang. Iya. Iya. Aligung ada aliguna Bapak Jenawi. Sini gunung makanan nona. Hati bingung telah diguna Bapak Lurah Resi. Kita cari orang kaya dulu. Oh, jadi kita Kalau telah diguna sama yang mana potong aman. Ya hati bingung telah diguna hati bingung telah diguna Bapak Lurah Resi. Telah diguna Pajaro Wudu sama yang mana. Mana kulon yang mana wetan. Pak Haji Nawi. Kan Pak Haji ngelamun aja. Ada kali dua jembatan. Ada mangsa di jalanan. Udah pasti bagian kita. Oh, jadi ada mangsa. Ya. Ayo kita ini dari kejauhan. Ayo. Ayo. Ini kebenaran. Ikan saya digoda setan. Ada orang kaya. Saya digoda yang kelihatan. Keramat apa di kali angke. Sayur bayam saya tumisi. Bertiga. Ada orang kaya. Dua. Tiga. Ayo. Kalau jimat apa yang abang pakai, jimat apa yang siang dan malam saya tangisi. Pak, kita udah sampai di pasar. Masih jauh. Ibu mana ya? Dia mah tukang magol, dia mah magol. Bu, dari mana? Keserimpet. Romana ngelamun aja. Saya juga merasa heran. Biasa-biasanya kalau jalan tidak menemui adalah seorang pun satu. Pak, ini tapi kayaknya ada orang jahat. Perasaan saya juga sama. Kita kenceng ya, kenceng. Dia kencang. Kalau dia kencing. Dia kendor, kita kendor. Tuh. Dia mengikuti kita. Dia pakaiannya hitam. Iya kayak bapak begini. Nah, Heeh. pakaian seragam. Tapi dia membawa senjata tajam. Itu yang saya khawatirkan. Bu. Aduh, Pak, ngeri saya mah, Pak. Kena golek. Tenang ya. Jangan di depan. Iya. Bapak belakang Pak ya. Pak, Bu. Ada wanita. Ini dia yang dibilang mangsa kita. Hehe. Atuh itu liatin. Juragan. Ini juragan dari mana mau kemana sampainya di pasar. Saya mau bertanya. Jangan dusta ataupun jangan dusta. Maksud juragan? Mau berjauh. Belanja di mana satu tempat yang ramai. Membawa anak saya. Iya. Nah, dibawa ke hotel bintang. Woi, berarti orang banyak duit. Pucuk dicita, ulan pun tiba. Iya. Juragan. Iya. Juragan salah tempat. Liwat keliwaya saya harus bayar upeti, juragan tahu. Oh, jadi saya harus bayar upeti. Waktu iya, jangan sembarangan aja. Tersebut ingin diberikan upeti. Wah. Gampang ambil sembako. Maksudnya? Gampang ambil saya yang punya. Maksudnya? Saudara. Iya. Menyegati perjalanan saya. Maksud dan tujuan ini enggak baik-baik. Maksudnya mau jahat. Wah. Saya sudah kenal. Udah pasti tujuan gua begitu. Udah ini hari jangan banyak berbicara, ambil harta lu, kasihin terhadap gua, beres lu lewat. Enggak bisa. Maksudnya? Saya mempertahankan. Oh, mempertahanin. Saya banyak lebar di mana-mana. Wah, ini Tapi dia. sebaliknya. Jangan-jangan juragan tembakau. Jadi tetap berkeras. Keras. Tetap kagak mau ngasih Nggak harta mau pada. ngasih. Lera mati kehilangan dunia. Hidup mau mati apapun. Jangan main kekerasan terhadap anak buah gua orang. Hebat ini anak pemainannya. Ya. Kata gua kayak orang kayak botol sari akar kagak bisa mainan. Menjadah. Gua makan dari pala nih anak. Juragan. Iya. Keluarin harta baru bisa lewat gua katakan. Jangan lagi pun pula uang yang besar. Maksudnya? Besar pun nggak bakalan. Waduh. Juragan, golok gua asli dari si Cuat. Gua ikat gagangnya pakai kawat. Bicara depan gua jangan kuat-kuat. Gua bacok di sini orang alar kagak ada yang nyelawat. Ya ada. Balas. Kenalin anak berunda. Anak merunda lo. Wah. Ngomong gua jangan bercanda, gua pepes jadikan pedang. Woi. Kelapa hijau tunjuk lagi. Udah delman lurus jalannya. Ini hari bergerak mati. Ini dia juga pukulannya. Thank Anak buah kagak ada yang bacos. Gua berhadapan sama tiang Ngadu sama orang anda kagak bisa kalah. Biarin dia tiangnya, gua tangganya. Hebat. Tangannya panas. Ngomong aja lu sebakul. Kalau makan gua dulu. Ya ngadu kagak ada kemampuannya. Hei, lu pulang. Pulang percuma aja lu ngadepin gua. Gua udah kepalan kagak. Oh iya. Betul. Kalau gua mau berbuat udah pasti bakal gua rampas uangnya, orangnya gua bunuh mati. Jadi ini yang dikatakan lebih-lebih daripada seorang berulang. Rampok, begal, pembunuhan, lu orang yang punya. Udah pasti gua perbuatan gua. Belum lu jadi orang, gua sudah makan nasi sama garam. Nah, kebetulan. Jawara jago tua, memang gua lagi cari. Nih, timpalannya si Bahar. Boleh. Oh? Boleh. Ayo. Lu pilih yang mana? Pilih yang mana? Ayo. Apabila dibalikannya Macem-macem sama orang gua. Lu macam-macam sama gua. Udah gua bilang botol sari akar jangan lawan galak. Lawan galak rem jadah. Lu orang jadah amat gua bilang galak. Mana duit lu? Mana harta lu? Soal uang ambil semuanya mau dikuras. Ayo, hancurkan Majapahit. Aduh sayang, bajang-bajang bertali sutra, bajang-bajang bertali sutra, bakal pulang baunya sani. Buat Bapak Jokowi. Udah sama kita semua. Udah semua. Ini hari juragan jangan coba teriak. Di depan ada polisi. Awas. Putusin aja. Nang diam lo di sini. Ayo anak-anak, ayo. Udah kalau begini mah Pak, nggak usah ke pasar, duitnya habis di bawah penjahat semua Pak. Ya. Oh, jadi neng di toel-toel. Waduh, berat. Ini begini ya Bu, Neng. Iya Pak. Kita ini ada hidayah ada. Ini ujungnya. Larapati. Kalau kena dipati, untung aja kena dilarang, bukan kena dipati. Iya Pak. Kalau Masih banyak orangnya rupanya. Kiri kanan masih penuh. Depan belakang masih banyak. Waduh. Wah, nah di samping ada. Oh, Dedi. Waduh. Ceklan ada. Bang Haji Ali ada. Waduh. Gua kenalan dulu dah. Mungkin warga sini belum ada yang tahu sama gua. Iya, bakar yang disebut Serang Banten tumpah darahnya. Mengingat bakar belasan tahun bekerja di rumah orang kaya, yaitu Haji Kilap. Mengingat kerja di rumah orang kaya, di rumah Bapak Haji Kilap dibilang enteng-enteng berat. Entengnya apabila menerima gaji tiap bulan yang membuat hati saya senang. Beratnya apabila kedatangan tamu tengah malam membuat kepala saya goleng-goleng. Baik, satu ingatan dua pikiran. Sebelum keluar rumah tangganya atau tengok majikan, bir uji pendapat gimana tidak. Kalau lo kagak bisa manjak, sini gue ngadepin gendang. Hah? Ya elah, gue mana dari pagi gue dipentang sama si Rohmat. Mana modal habis, bawa gocap-gocapnya habis, pakai beli rokok masih asli. Ya, alhamdulillah. Kita udah ketemu lagi sama Bapak Lurah Arsin. Sama Bapak Haji apa tadi? Bapak Haji Mawi, iya. Bapak Haji Asnawi. Ya orang sini belum pada kenal ya nama saya ya. Hah? Nama saya si Otoy sebenarnya mah. Ya ngomong-ngomong Bang Ali, ngikutin saya kerja sama uak saya nih. Siapa namanya? Uak. Si Letoy. Buset. Si Otoy. Nih saya ngikutin uak saya nih. Wah Haji Kilap. Coba bininya mau mana demplon. Wah Haji udah ngip aja. Aduh. Bingung. Dikasih duit sama bininya 100.000, badannya suruh disuntik semua mat. Nggak mau. Uang. Aduh. Ya ngomong-ngomong kerjaan kita udah beres nih mat nih. Kita hiburan nih. Bapak buat Bapak Lurah Arsin, Bapak Haji Asnawi. Malam minggu ayo pergi ke bioskop, bergandengan sama pacar nonton koboi. Film habis, tahu-tahu kehabisan. Jaga gengsi, terpaksa beli catutan. Aduh maasihnya nonton dua-duaan, kaye nyonye dan tuan. Di gedongan mau beli minuman, kantong kosong gelandangan, malu ame tundangan kebingungan. Belum habis, ayo terpaksa ambil anterin masuk kampung, jalan kaki gelap-gelapan. Baru aja bikin pasar siang, pulang-pulang anjingnya gituan. Iya, terima kasih. Bergandengan sama pacar nonton koboi. Dalam habis, tahu-tahu kehabisan. Jalan gengsi, terpaksa beli catutan. Aduh maasihnya nonton dua-duaan, kaye nyonye dan tuan. Di gedongan mau beli minuman, kantong kosong gelandangan, malu ame tundangan kebingungan. Dalam habis, ayo terpaksa ayo anterin masuk kampung, jalan kaki gelap-gelapan. Baru aja bikin dasar suwe, pulang-pulang nginjek gituan. Dasar suwe, pulang-pulang nginjek gituan. Ya elah, siapa itu yang lewat? Tukang kopi apa? Tukang kopi apa tukang lepet itu ya? Orang lagi asik-asik hiburan. Aduh, bingung ini. Apa ngeliatin? Siapa ngeliatin? Lu demen sama gua? Ya gua yang ngeliatin. Oi. Ya. Kalau pengen kawin bilang sama orang mana, tinggal tunjuk, gua kawinin. Lah, emang siapa yang pengen kawin lu? Lah itu ngeliatin gua, lu apa melotot? Ya gua yang ngeliatin ke saya. Lah, coba banget nengok ke sono, nggak ngeliat saya kan? Tuh. Ya? Lu ngapain? Hah? Ngapain? Manjak lenong. Jangan suka manjak lenong. Kenapa? Matinya dibakar. Kalau manjak lenong matinya dibakar. Ntar udah mateng uak ya gak makan. Ya habisin, sayang wak. Saya boleh dibakar nih saya. Siapa yang nggak makan? Uak. Kerja nyanyi-nyanyi nih, keramik pel, keramik. Mana keramik? Nah ini. Ya, wah dasar kalau kata kita ya wak. Wah Haji Budek. Deh. Ini panggung, wak, papan lenong. Ini kere, wak, layar, bukan genteng. Ceritanya ditolol lu mah, toy. Lah, yang gaji gua lu yang gaji. Iya, yang gaji gua kan. Siapa? Lu. Ih. Siapa lu ngeliat siapa? Lu cengar-cengar ngeliat siapa? Loh, Haji palanya otek. Lu selawatan. Selawatan kesusuban. Kesusuban. Kutub-kutub robani. Tuh. Walali pil samadani. Allah. Said Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Allah. Wah. Ya, ya. Bolak-balik cium tangannya, torek. Bu Amis, Wak. Bu Amis. Iya, yang ininya Bu Amis. Masa iya gua makan oncom bau amis? Bener juga, Ji, apa kata Bang Haji. Wah, Haji baru ini ngedenger makan mau oncom. Pantes ketulangan tadi. Lu ngapain di luar? Hah? Nih, lagi ngebilangin si Otoy, kata keramik pel. Ajar kayak gua nih jalanin yang 5. Oh, jalanin yang 5 toh. Bagaimana ngejalanin 5, Wak? Gua mah waktu sini hari udah gak makan yang hitam-hitam. Oh, gowo. Bukan yang dari pantat Meng. Emang ada, Bang? Emang, Wak? Gua dulu doyan kucing. Bukan doyan kucing, arti kata, umpama kata, apa katanya. Jadi gua ini udah insaf. Ih, bagus. Dulu rampok bekal pembakaran nih Wajib. Iya benar. Oh, buatan Wajib. Sekarang udah jalanin yang 5. Jalan yang 5 sholat, Bang. Yang 5 lu lagi torek. Atau yang 5 mah sholat 5 waktu. 5 waktu. Yang 5 tuh ya. Kodok soang tuh. Yeah. Terakhir aja 05 singa. Pikiran pakong melulu. Garot lu sama singa. Ini yang disebut jikong nih. Ya. Gua jikong ya. Anak gua sekarang lagi pendidikan. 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 Lagi sekolah. Tahun depan gua mau oper ke negara kincir angin. Tahu negara kincir angin? Belum, di mana kincir angin? Lu mana tahu lu, ke Kohod aja keder lu. Sono di Belanda. Oh, ambil S1. Oh, pinter. Tahun depan ke Inggris ambil S2. Baru 2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Terus dagang es. Cakep. Anak gua Haji dagang es. Belajar anak gua. Jangan kalau bisa sama Bang. Iya, itu anak cuma rada idiot. Lah, waktu emaknya bunting 6 bulan gua di penjara. Aduh. Iya. Lagi bikinnya bagaimana wah itu anak jadi ariot? Emang kalau gua ada di rumah mah gua tuain anak gua nggak idiot kali. Oh jadi uangnya masuk tuh? Iya masuk, jadi 6 bulan nganggur lah. Iya waktu itu mau pernah abang jadi begal. Lo panggil anak gua, Kang. Panggil nih bapak lu nih, Kang. Mari mari. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kurang bapak ini. Emang iya. Emang itu isi. Gue mau selingkuh takut. Ini ngomongin apa ya? Takut lu hitam sebelah, Tang. Maksudnya anak hitam sebelah emang kenapa? Atau 6 bulan bapak lu di penjara dulu. Waktu saya di dalam kandungan, jadi 6 bulan saya di dalam perut. Iya. Bapak di penjara. Jarang. Lu nggak ada yang nuain, gue mau selingkuh takut. Tuh makanya juga Atang. Iya Pak. Ya. Iya. Kuda lari gampang diburu. Iya, siapa yang menggunakan kuda? Iya tolol kali ini gua. Kalau orang tua lagi ngomong segala kuda-kuda kuda. Atuh bapak ngomongnya segala kuda lari gampang. Jadi nasib orang siapa tahu. Tahu siapa yang itu? Nah. Yang tahu siapa emang nasib orang itu. Lu sekolah penting, ngaji juga kudu penting ya Tom? Udah ngaji saya. Udah ngaji? Nah, udah diajar. Diajar sama Bang Otoy. Bagaimana? Bagaimana Toy? Alif patah A. Alif patah A. Alif kasroh I. Alif doma U. Ba I U. Ah, betul. Ba patah ba. Ba kasroh B. Ba doma bu. Bapak babi. Kalau bapak babi. Bapak babi, ibu. Ibu babi. Yeah. Tapi kita mau nggak mau keluarin lu. Kalau malu babi mah tetenya 12. Ngajarin begitu. Nggak, ada juga kalau ngaji mah ya, kalau di kampung mah teturutan. Tuh, dengerin tuh bapak itu. Ngejanya begini, badua di atas ban. Oh, di atas ban. Badua di bawah ping. Badua di bawah ping. Badua tidak pendun. Badua di depan bun. Bandalan ditambal sama sabun. Batak itu mah. Itu namanya cecurutan. Bang Haji ngajarin anak yang bener apa? Karena sama aja bapak sama anak udah. Orang-orang keturutan cecurutan. Orang namanya bapak dulu mah bukannya orang bener. Udah jangan nangis ya tau. Siapa yang nangis? Lu belajar dulu. Lu mah kelihatannya mewek melulu. Bilang aja kalau minta beli motor mah. Bilangin. Motor apa yang kata benda itu? Iya. Motor apanya Pak? Ya itu yang pantatnya gede katanya. Iya, yang setangnya tinggi. Iya. Yang bisa nyender ya. Mek-mek apa? Hah? Mek-mek apa? Memek. Bang Haji lagi. Emek. Ya, bapak pun kagak sekolah lu lagi. Iya, bapak sih yang ngajarin itu. Tuh, Bang Haji mah ngajak makong melulu. Iya. Ini keamanan kita belum nyampe. Iya, belum tahu. Sebab kita punya usaha. Kalau nggak dijaga, itu bakalannya habis. Ya udah jelas wajib. Toy, ya, coba lu lihat keamanan atau lu telepon. Salam. Siapa itu? Centeng. Tukang paket. Emang mesen paket? Iya Bang Haji mah doyan paket. Kalau gua nggak pesen paket. Nggak sempet punya duit. Emang bapak mesen apa sama paketan? Apa gua mesen celana dalam? Iya, celana dalam aja pakai paketan di online. Saya bakar Pak Haji. Oh iya. Pak Haji, siap. Ah, iya baru nyampe teh. Aduh. Pengen ditambahin tuh gajinya. Itu kalau cium tangan bolak balik mah minta tambahin gaji tuh Pak. Itu biar nempel ilmu. Oh, itu Bang Haji. Sebab ilmu mah boleh dikata ya. Iya. Belajar juga percuma kalau kagak dipakai. Benar. Sia namanya sia-sia ya. Tuh. Yang bapak ngajarin apa sama centeng? Gua ngajarin dia dulu itu pakai kitab kuning. Aduh. Kitab kuning kitab apa ya baru ini? Lu mah nggak hidup dah, lu mah Jepang nyampe masih kecil. Belajar apa aja tuh bulan. Ya, ya. Bagaimana lu? Haji. Hah? Waduh. Kenapa lambat? Maklum Pak Haji, kita yang namanya hidup bermasyarakat. Oh iya. Banyak sambatan. Pandangan banyak, pikiran pusing Pak Haji. Oh iya iya iya. Makanya saya pikiran gak enak, punya tanggung jawab kok Pak Haji. Oh iya iya, kalau pusing minum itu ya, martil. Waduh. Atau penjat Pak Haji saya. Anang. Ya, Pak. Coba Bapak mau tanya. Gini Pak. Iya. Kan saya ini lagi libur sekolah. Oh libur. Teman-teman janjian mau jalan-jalan, mau camping. Oh. Mana nak? Ke gunung, ke hutan. Eh jauh bang, saya mah khawatir bang Haji mana? Rekreasi, namanya yang lihat pemandangan. Di Jakarta mulu. Hutan banyak monyet. Iya. Banyak monyet. Iya. Aku tenang aja. Pada kemah gitu tau. Camping mah jangan jauh-jauh ke Gili Miring. Enakin tempatnya di sana Pak. Iya ada gambar naga, lu taikin aja itu gambar naga. Itu yang lampunya kelap-kelip. Ih jangan itu mah waduh. Itu mah kedekatan Pak. Lu mau dirame-ramein? Mung. Otoy. Silakan merene. Pakai ngomong Jawa dah gua. Panggil tuh. Lu kawal anak gua. Kemana? Dia maunya kemana lu ikutin? Mau camping katanya ke hutan. Camping, mau jalan-jalan. Lah gua mah khawatir sama anak gua si Atang. Aduh, anak satu-satunya. Pemandangan hutan, ada gunung, ada sawah gitu di kota mulu puyeng. Tapi jangan nakal ya, Tong. Jangan nakal ya. Jaga nama Baba. Iya. Baba ini udah kepala putih. Pokoknya kalau ada yang nanya juga sebut aja Pak Haji Kilap udah pada tahu. Iya. Sebab kalau anaknya cilaka, bapaknya ke bawah-bawah. Iya, emang benar. Iya. Soalnya itu numpang-numpang ya di sana ya. Pesan. Hati-hati di jalanan. Iya Pak Centeng. Jangan lupa berdoa dulu sebelum berangkat. Iya berdoa, selamat tak, selamat selamatan sarang seodik. Begitu doanya. Kita sebelah. Iya udah hati-hati ya nak. Apa? Jaga ya anak Jangan gue. pacaran dulu. Jangan pacaran dulu. Nggak boleh. Salah, numpang-numpang ya di sana ya. Ya. Haji, Hah? ini gimana aman sama saya libur ini? Begini, lu kan jagain usaha gua. Iya. Gua pabrik ada, ya. Betul. Pabrik sosok. Ntar kalau nggak ada yang nyosot, muka lu aja sosok. Ya. Atuh, bener aja Pak Haji. Gua mau istirahat. Haji mau istirahat. Gua mau hitung-hitungan. Sebab ini hari kalau gua hitung-hitung minggu-minggu jatuh di Senin. Oh jatuh di Senin. Ya. Atuh. Kalau lantai Atau ringsek emang aja gitu. Ya lu jaga di luar. Ayo saya bantuin kalau mau ngitung-ngitung mah ya. Halo. Bantuin ya. Ya. Halo. Ya. Pak Haji pegangin Pak Haji. Lu jaga di luar ewer amat lu. Waduh. Menggunakan gua Mau apa emang? Mau bikinan tak? Kutub robani, walali pil samadani. Rajin selamatan emang. Selawatan jadi dosa. Dosa diampuni. Iya. Ya Bang Haji mah dosanya banyak. Ya, berhubung Pak Haji sedang istirahat di dalam, saya mau keliling dulu, lihat lokasi ada yang bulan. Ini rasanya benar. Rumah Bapak Haji Kilap. Oh, jadi ini rumah Bapak Haji Coba Kilap. tanya tuh sama tetangga. Coba kau tanya dulu. Iya. Mana rumah si Kilap ini? Jangan benar dulu. Coba tanya. Apa benar ini rumah Haji Kilap? Wah, nggak tahu. Benar. Ya. Ini betul. Rumah Haji Kilap. Kagak salah. Gimana, Pak? Rumah lu panggil. Kum. Wah. Siapa? Saya sampai tetamu. Wah. Ini dia Ki Haji. Wah. Ada apa saudara? Ayo. Coba, saya. Aman. Siapa saudara? Oh, jadi saudara nanya siapa saya? Iya. Saudara pengen tahu siapa saya? Ini si Bakar seorang keamanan rumah Pak Haji Kilap. Oh. Jadi ini si Bakar. Si Jakar. Iya si Jakar. Salah ngomong gua. Keamanannya si Kilap. Jadi keamanannya si Kilap. Jakar. Jadi lu keamanannya. Gua jelas. Ada apa saudara aku kemarin? Apa majikan lu ada? Ada? Ada perlu apa? Gua perlu sama majikan lu. Oh, jadi perlu sama majikan gua. Iya. Tunggu. Gua panggil dulu majikan gua di dalam. Lu panggil. Oh iya. Tunggu lu di luar. Ulur. Ini bagian lu. Ada tamu nih. Ada siapa? Tamu. Jadi, gua baru mau nonggeng. Tamunya lelaki apa perempuan? Ih, aku ada penanya melu lelaki mah. Ada urusan penting. Oh, urusan penting. Iya. Mana dia tamunya? Bu Haji. Oh, ini. Waalaikumsalam. Assalamualaikum kayak apa? Iya, lupa. Ih, namanya ke rumah Bu Haji. Hah? Oh, baru datang sehat, alhamdulillah. Iya. Ini saya mau ngomong abang, ada abang. Apa Bang Haji? Iya. Ada. Wah, kebenaran. Iya. Hebat Bang Haji, rumahnya udah beratap. Alhamdulillah. Mau ketemu sama suami saya? Mau ketemu sama Bang Haji Kirap. Ada urusan apa nih? Bisnis ya? Lamanya datang. Oh, kangen. Bekasi. Wah. Iya. Dulu saya panggil ya. Iya, kawannya dulu. Bang Haji. Bang Haji. Kamu nih. Itu biasa ada kawannya. Assalamualaikum Bang Haji. Salam. Saya sampai. Halo. Bang, sama anak-anak. Masih kenal sama saya? Kenal. Ini siapa ini? Waduh. Saya nih, wakil Bang Haji. Oh iya. Waduh. Lupa Bang Haji. Lupa gua berubahnya jauh sini. Minum dong kombantrin. Ay, kombantrin. Begini. Iya. Lu kira-kira anak-anak utang kopi ki, utang kopi. Ada Bang Haji mah malu-maluin aja, utang kopi. Utang dulu besok lembus gua bayar. Kopi apa? Kopi Torabika. Wah, Torabika. Ada kabar apa lu ini? Ini begini Bang Haji. Iya. Singkat kata saya datang ke rumah Bang Haji. Yang satu saya mau silaturahmi, benar? Yang namanya kita orang Islam. Tuh. Ada masalah? Oh, kalau enggak mah enggak apa-apa, enggak bingung. Iya. Kira gua ada masalah. Yang kedua, saya mau minta bagian yang dulu Bang Haji bawa lari. Woi. Bagian apa lu? Harus inget Bang Haji, ngerampok sama-sama, hasil dibawa kabur sendiri. Saya ditangkap sama polisi, Bang Haji enak-enakan di rumah. Woi. Wah, ini anak masih inget aja rencana. Muntang-muntang udah bermasyarakat sekarang. Atau pantas gua pakai umroh gua ditendang otak. Wah. Boleh nyoba. Jadi lu mau nagih waktu perampokan di Cirebon. Nah itu. Lu pada tolol, kenapa lu larinya ke darat? Gua menyebur ke kali. Nih saya mengikuti ini. Atau orang begitu lu ikutin. Lu ketangkep mah jangan salahin gua. Duitnya udah pakai ke haji, man gua di sono ditendang ontak. Wah, boleh jadi. Itu namanya nggak berkah. Sebab kita orang berempat. Begitu. Iya. Ini begini dah. Andai kata itu uang udah habis sama gua, coba lu mau apa? Wah. Gua masih ingat aja pembicaraan gua. Oh. Ayo abang hadapin bang. Bagiannya kan gua bilang udah habis. Saya kagak peduli. Oh. Mau habis mau pokoknya diadain bagian saya. Waduh bahaya malu. Malu. Iya. Kali barang lu mari gua pegang. Bang Haji lagi. Kok kali ada emasnya tuh? Enggak boleh. Kita mah kagak dapat 25 ya, 15 kagak apa-apa. Jadi soal yang udah ya udah. Kalau memang lu minta hasil rampokan yang di Cirebon, uang itu sudah nggak ada sama sekali. Pokoknya saya kagak ngerti. Oh iya. Jadi harus ada, nggak ada. Nggak ada harus diadain. Kalau nggak ada coba. Harus nggak ada. Banjir darah di rumah. Oh, ini anak motif-motif macan tidur. Gue ini bukan mental tempe, mental gue mental banyak. Apalagi saya bang begitu aja. Kalau memang lu kagak mau pulang, gue usir dari rumah gue, lu tahu? Sambung abang lu aja pinter. Tenang Pak Haji. Hah? Lu mundur jangan ikut campur ini urusan gua. Sobat, biar sedikit ataupun banyak udah menjadi tanggung jawab gua. Sebab Pak Haji udah menjadi juragan gua. Oh, jadi lu kepalan tanggung. Bela kepada lu punya majikan. Oh, jelas. Saya mau tanya sama lu. Sayang jiwa apa sayang lagi? Sobat, Ya. gua sayang dua-duanya. Sayang majikan gua, sayang juga nyawa gua. Oh. Apapun yang terjadi tetap gua belain majikan gua. Jiwa lu sayang, majikan pun Oh, jelas. Kalau ada kata ini malam lu gua bunuh, ini lu bakal menjadi janda. Oh. Anak lu jadi anak yatim piatu. Apa lu kagak pikir? Hah? Ini asal omongan ini. Sobat, Ya. di tukang keramau kayu lirang pondok bambu apus. Kalau ngomong punya pikiran nih, ter gua bikin kacang mampus. Buah kecapi, buah kedongdong. Kopi dong. Hah? Gua lari beko ambil kerak. Malam ini jangan saya jago bergerak. Jangan dimatiin, nanti panjang kurang. Jangan. Jangan matiin, Pak Haji. Jangan, nanti panjang kurang. Kalau ngomong. Ini siapa ini? Kayak babi kodencong. Siapa? Si Bundar. Lu. Kata gua babi kodencong. Duit hasil rampokan dibawa kabur lupa. Sama anak Bundar. Dia mau pinter-pinter lu aja yang pada tolol. Makan nasi jadi ketan. Tolong. Udah gua bilang lebih baik gua tinggalin. Siapa yang ninggalin? Oh, pantangan si Bundar kalau belum dapat. Oh, si Bundar pantangan. Gua nggak ada urusan sama lu, gua ada urusannya sama Ki Haji. Lebih baik lu yang mundur. Oh, tetap gua pertahankan. Oh, tetap bertahan. Daerah mati kehilangan dunia. Oh, jelas. Kurang aja. Thank you. Waduh. Gua percaya, Teng. Gua percaya. Iya, katanya rumah lu bocor, besok gua beliin atap. Iya, gua beliin atap. Rumahnya bocor. Iya, enggak sekarang, zaman dulu. Bagian saya dulu. Waduh, dalam amat suaranya itu. Gua bakal jadi terus. Jadi bagian lu? Iya. Mau minta sama gua? Oh, iya. Bongan siapa tadinya? Coba lu kalau nyari nyebur sama gua bareng. Emang itu udah kelakuan Bang Haji. Oh. Supaya Bang Haji nguasain duit. Gua pinter-pinter, siapa yang pinter, siapa yang dapet. Ayo jadi orang jangan goblok. Jangan goblok, makan nasi jadi ketan. Jadi setan. Mendingan lu pulang lah daripada bahaya. Sebelum saya berhasil mendapat uang, saya kagak bakal tinggal. Mari golok gua bacokin anak. Ya, gua kalau udah ngadat nggak boleh ngeliat nasi mateng. Gua bacokin anak. Ya, gua udah sadar gua udah jalanin yang 5. Kepala gua putih bukan diberakin banget. Ya, ada pada sewakan. Darah gua naik, tolong. Darahnya naik, darah gua 70. Darah gua naik, gua kalau emosi begitu. Dengkul gua lemes. Padahal udah minum irek gua minum. Mundur apa kan? Tetap gua pertahankan. Oh, jadi tetap lo bakal bertahan? Oh, jelas. Tetap lo kagak bakal mundur? Oh, tetap. Kalau begitu gua yang mundur. Laksana orang mandi nyebur satu nyebur semua. Buset. Mau makan gaji busa lu. Lebih baik lu tinggalkan tempat ini. Gua sudah kata, kalau gua belum berhasil membawa uang bagian gua, nggak bakal gua tinggalkan tempat. Jadi masih kekeh. Tetap. Pengen minta bagian. Tetap gua pertahankan. Oh, jadi lu tetap pertahankan. Nak lu merasa amanah. Utang dia lagi bininya lagi lahir bininya udah di sesar 60 impas ya. Cicil susah banget ya Cil. Udah kan lu kerja di rumah gua bukan sehari, bukan sebulan, tahun-tahun. Lu tahu kan gua bahaya sama lu. Gak masalah lagi saya punya majikan Pak Haji. Iya. Gua Haji juga baik, Pak Haji juga baik. Tapi yang gua rasa pikiran gua begini, itu anak semuanya licik. Takutnya Anak gua lagi pergi jalan-jalan. Ini yang saya khawatirkan Pak Haji. Takutnya dia dendam. Takutnya dia dendam. Anak gua dia apain? Malu. Ya. Takutnya dia ketemu jalanan. Anak gua. Baik kalau gitu gua tunggu. Gua nggak bakal takut sama dia. Tuh sebab dia belum makan gak salah benteng gua udah. Pak Haji bukan seorang jagoan. Nah. Bukan seorang kuat. Iya gua. Namanya anak gua kan udah dipimpin. Betul. Masa dia mau nyeloncong sama gua? Lah, kualat. Kualat dia sama gua. Nah, lu jaga di empang, ya. Iya, gua mau istirahat. Apa di sana? Iya. Lu tenang kan? Ayo, Malo. Kita selawatan lagi, Malo. Banyak kasih kabar, Pak Haji. Iya, balik Tinari. Saya mau ke belakang, mau keliling lihat empang. Jengkol jago kali gua. Janda kok tolong. Ih, janda. Udah. Udah, kok perkosa bunting lu. Keselin gua. Emang lu kenal lu sama gua? Ini gua wasaman gua. Kenal nggak? Hah? Lu ototin gua, mau gua demen mulu. Ih, sorry. Gua pasal gocek merura kemana? Oh, digocek mah? Iya, ntar mau parura. Mau dibawa kemana? Mau dibuang di pasar. Aduh, rambutnya gua mah bagaimana? Emak doyan mah? Doyan. Nasi goreng. Nasi goreng makanan gua cuma. Nasi goreng campur. Iya. Campur lumpur. Ini. Kenal gua nih, hei anak-anak jangan amat lu. Mau belakang lu. Nih gua mah sekarang jadi dukun gua mah. Dukun patah, dukun rana. Oma jadi dukun, jadi dukun. Dukun apa, Mak? Yang patah, yang beranak gua mah. Oh, yang beranak baik gua makan gua malah. Yang katanya penajamnya pakai soang. Soang. Soang bebek, soang. Tuh punya anak gua. Anak tiga. Oh, cakep anak gua yang pertama. Si Desi namanya. Penyanyi organ. Nggak kali nyanyi lagunya kayak racun lu. Mati nggak mau sih ya gua. Mak punya anak? Punya. Oh, Punya anak tuh si Desi. Yang sama laki mana itu? Iya, laki gua 6 tolong. Oh, orang semua. Tapi gua bukan kebo, babi. Yang pertama mah laki gua ceraiin. Oh. Emang? Hah? Laki yang pertama kalau pengen ganggu menggeri bayu lohorai. Laki yang pertama. Iya, gua panggil. Nggak gua turutin, dosa diturutin, gua mau dipakai terus. Aku punya si Desi. Emak dipakai terus. Iya. Kecem tuh lakinya. Aduh, dipake marah-marah. Gua gimana nih, terajang terus. Ih, lagi emek. Iya. Aduh, parahnya melepok. Apa sih kamu banyak loh? Gua mencuri tapi laki gua. Tolong, men, gua tidak. Lelakinya kali palanya kebentuk tembok. Aduh, bini, men, diterajang terus, gua repot gua. Kenapa lu kepikirin, tolong? Kan lu biasa begitu. Yang kedua, itu anak gua. Oh, yang kedua ada mah? Ada si Rintik. Oh, mentolol tuh anak. Diajak kondangan, bukan makan kue, nyolongin botol aqua. Iya. Oh, si Rintik. Iya. Yang kedua. Yang ketiga? Yang ketiga. Ih, siapa yang rusak namanya? Si Neng mah gua mah. Namanya si Asi kan siapa? Ya, si Asi buang otak tolong. Si Lastri. Oh, si Lastri. Iya. Sama Don Tarai, Pan Mandor masuk. Tuh, Bang Kunci. Makasih Bang Kunci. Aduh, joknya. Bekal besok Senin yayasan tolong. Yayasan 330 gocap kemana lagi gua? Emang Bang ambil yayasan? Iya, kemarin cair nggak jadi, kurang satu. Jangan, Mak. Iya, emang. Jangan, dia mah. Kita habis ngambil sama bini kita tangan merah, kuping merah. Barang dapat seminggu banyak merah, habis. Terima kasih Bang Kuncir, alhamdulillah. Nah, tetangga kita orang pelonco ini. Ampun. Gua tabok Bang Sirung. Sirung di yayasan, tolol amat lu. Pimpinan, ngomongin gua aja. Pak, 200 Pak. Sirung yang di yayasan, oh yang tadi udah nyumput di kolong. Belum digigit tikus, mampus ya. Terima kasih Bang Kuncir. Mana mastur balon. 200 gocap, mana nombok ini? Mana? Hah? Siapa? Bang Wandi mana Bang Wandi? Iya, yang punya LASB. Bang goyangin ntar Bang Wandi datang gua goyangin. Goyang! Oh, Bang Wandi tuh. Mana? 300 ya. Mana dia rebon mulu. Ini rokok pada sama rokok. Pemadai minyak angin. Wer, jangan, wer, panas amat itu. Nggak apa-apa, jangan mah bebas nggak apa-apa. Wer, panas, jangan, wer. Pemadai, aku jalan apa ke? Ngasih duit berapa ini 20 kepada lecak bibir saya. Apa-apa janda mah. Terima kasih Neng Amel. Udah ke 70, kurangnya banyak 4 lurah. Lurah belum. Terima kasih Teh Amel. Nah, gimana nggak jatuh atau nggak bolong? Nggak bolong, pengen emang mau bagi lo. Pengen bagi lo. Bagi lo. Lu udah dibayarin nih serum, gua enggak. Nggak ada dibayar kamu serum, dikasih doang taduk 1 juta. Awas lo mau sejuta kurang gua tabokin lo. Tuh Pak Mandor Mastur tuh yang dari batas tuh. Gopek malu lu. Aja lu nyicilin malu lu. Ya, kamu kok aja 2000 udah. Ah. Kau manggil si Rintik dulu lah. Aduh, mendem kali di mana tuh? Dari kacau kalau nyet tuh. Weh, babi Tanjung Burung itu. Iya, gerbang. Saya pulang. Dari mana lu? Dari pasar. Ini anak, lu ke pasar. Ma di mana? Ma di becak. Jangan becak, malu gua tolong je. Ma, ma, oh, lam, ma, udah, saya pulang bukain pintu, proyek, masa pintu suaranya proyek, tiang bambu, ah kalau yang bambu proyek. Iya, proyek. Kalau tiang kayu? Rokok. Ma, ma. Rintik. Ma. Lu kemana aja? Habis dari pasar, Ma. Oh, kata gua nyari kodok pakong. Sekarang mah udah kagak boleh begituan, Ma. Iya, jangan dong. Iya, ntar Ma udah tua, matinya dibakar. Iya. Iya. Jangan ya, Ma ya? Jangan, jangan. Kalau masang kodok boleh, Ma. Kemarin keluar monyet. Oh, gua bilang. Hah? Jangan-jangan keluar monyet. Oh, tabuk lagi. Ma, kita nyariin Ma di pasar kagak ada, di Indomaret nggak ada. Indomaret. Itu yang rame. Bukan Indomaret. Indor Parman. Ma, ngomong-ngomong turunin berat, Ma. Sini. Sini nih. Ma, kemana ini? Ini hidup. Ya, kontol. Kontol udah. Ma, sama aja dulu nyebut jalan kontol. Jangan nyebut jalan tol. Anak kaget dilaga-lagain melulu. Jadi gua ada aja. Emang kenapa? Mati nggak mau rendah. Ini anak emak, anak. Kemarin lebaran aja dicariin. Berdapain? Oh, dibeliin baju. Nggak tahu tambangnya putus. Kalau nama udah digodot aja udah lehernya. Oh, godot. Kata dia mah gua babi kali. Kuda. Kata gua mah kebo kali mah kita mau dipotong. Kata mah emang nggak sial sama anak kalau mau dipotong nggak dicariin. Bodoh amat. Gua pikir. Ini bapaknya dia orang mana, Mak? Bapak saya orang mana, Mak? Nggak tahu, gua mau balik. Katanya orang BBM. Hei. Yang tangannya pada putus. Hancur, eh. Kontol udah. Kenapa jangan begitu? Kenapa, Mak? Anak malu. Jangan dekat-dekat gua lah, boleh. Aduh, sakit tolong. Putus. Aduh, Mak, nggak sayang sama anak kan memikirin orang tua. Badan saya sampai kurus begini, Mak. Oh, kayak bubuk kurus. Masa saya mah dipegang Jangan bangun, udah bangun mah. Ngomong megang di sini megang cakar kepalanya bisa aja nggak ada. Copot repot nih, ngecas besok. Ma, kemarin tukang bakul nanyain. Nanyain siapa? Orang curug nanyain anak emak. Emang? Dia demen ke anak emak. Demen? Iya, bilangin bener. Bilangin bang, laki saya mati gitu. Wah, gua gonceng pulang lo. Woi. Belum jadi nih, demen gua mati. Si goblok. Emang laki lo mati, Tik? Mati, Bang. Oh, innalillah. Woi, ada, woi. Mabok lu, ada. Atau lu kenapa nggak ngabarin gua bawa nangka sebelah rumah lu? Lah, besok mah saya nggak mau punya laki tukang beca lah, kesel yang dikit aja mati. Besok mah ganti lah punya beca, punya laki. Si Desi kemana? Si Desi. Mana? Itu. Iya. Coba kita tungguin ya. Iya, Desi ngeband. Ngeband nggak diangkat si Desi. Buat Bapak Darman. Ali, setan pohon keluar. Setan pohon. Diterima di sononya, aduh. Karin, renjadah mana? Mama, bibirnya nggak mau bungkem. Bibir kayak kerang dibakar. Burung darah begitu. Lu apa yang mau bunyi? Apa yang mau bunyi? Lu mau bunyi apa yang? Biarin, biarin. Ngebel apanya? Ada yang ngebel, Mak? Iya, biarin. Bang. Oh, nawain Bang Kuncir di bawah mah dia. Di rumah. Tadi jalan kemarin. Pulang barusan. Halo. Nyampe nggak lama lagi pulang dia. Siapa ini yang ngebel? Temennya banyak di bawah mah. Ya, temennya kalau nanya anak begitu aja. Lu sialan ya anak gua ditinggal. Lu pakai jebros. Katanya orang ditinggal no. Gua ngeliat lo ke anak. Iya, apalagi gua apa lu? Mau apa lu? Gua udah gak demen. Mati nggak mau tuh anak. Si lu mati lu. Kalau lu mati gua pupus palanya doang. Temen gua punya malu. Sial lu. Jorok lu. Belatung tikus dimakanin. Emang gua ayam gua. Ya ada. Malu ah. Malu ah. Malu apa? Ya, itu kemarin kondangan. Kemarin kondangan naik mau ojek, bawa peci segede apa? Barang dituang ada 1,5 liter. Datang ke juru tulis, dek tulisnya 10. Malu ah. Malu apa? Ya, malu apa, malu apa? Gua bukan mau bener kan lu, mau kualor. Jahat lu jantung lu. Nih pelurah tangkep babak nih kebuki. Bilangin dong. Kalau mau ditangkep kita sama siapa? Dia main lu sama gua mah demen yang empuk-empuk. Nih pelurah tangkep babak nih pelurah kebuki nih. Mau nyolong ayam gua. Maluan. Maluan. Malu apa? Itu ke pasar. Beli tahu 1 ngambil 5. Gua yang maluin, gua tampar lo, jadah lo, babi lo, setan lo. sakit bawa jeruk, kalau apel bagaimana? Nggak ada bawa jeruk sekilo dimakan lagi sama dia. Atau cuma gua yang sakit nggak makan apa-apa. Ya sih makanin tuh dia yang nyelebek kayak. Nggak ada. Oh dia bawa jeruk. Bawa jeruk sekilo. Oh. Mau kita ngundang lagi bang ntar baliknya. Nggak ngepelin. Iya bareng tuh duduk di dia yang nyelebek kayak. Iya, maluan. Udah doyo kebanyakan beranak tuh. Tua-tua tidur di motor. Tua-tua manjak tidur di motor. Udah terbulik. Aduh, siap. Udah udah amat. Mending cakep ya. Udah amat. Udah kayak setan begitu. Aduh, udah bisa pencet taruh di pintu. Memang kalau lagi ngidam jatuh bengkak. Emang ngidam gara-gara apa? Ngidam. Saya lagi ngidam mah tete saya embik pentilnya mah ya. Mak, saya emang gak demen lah pacaran sama tukang tehian. Emang? Musuhnya di pentil tete. Gak ada. Mak, saya udah 7 kali beranak, mak mati belum pengen hidup mak saya punya anak. Ya, bagaimana rasanya? Tahu asal beranak mati. Kemarin kecemplung di empang beranak. Kuning dalam. Mak, mari mak. Saya mau dikawin sama si Angel. Iya, saya embung lah dia sama tukang ngenyot darah. Punya pacar si Angel mak. Ini, ih, ngenyotin darah mulu, darah saya habis sama dia. Masa kayak enak sekolahan mah ya? Bodoh amat, udah ngeliat mampus. Iya, apalagi gua kalau. Ah, sama orang tua pakai belu sih. Ih, gua mau nggak dua raka lo ke gua lo. Lagi lebaran lo sedekah apa? Ini anak emak. Iya. Iya. Pan pulangnya ke pun kayu gede. Emang gua kuntilanak. Sedekah. Bagaimana kepada gua? Bang, saya sedekah biasa ke dia. Lebaran sedekah itu kuenya ambal atak segala reginang, segala kegetas. Atau beli berkat dipakai sedekah lagi. Sedekahnya ini desi gua kerja di rumah lu kue bawa macam-macam gitu kata dia. Atau iya mas saya memang sedekahnya ngumpulin kue gitu. Segala kegetas, segala apa. Itu lagi disediain nasi ikan yang bau bentak gitu. Kemudian udah lodon pakai sedekah. Itu kayak mahal tau. Nah, mas sendiri ceritain nggak boleh. Assalamualaikum. Salam. Ini rumah Mas Aman ya? Iya. Mak, ya. Di rumah saya udah 3 hari mati lampu. Iya benar. Iya. Emang? Oleh cucu saya nangis aja pengen nonton TV. Aduh, kemana aja nyarinya? Ini juga saya udah bawa-bawa rolan. Nah, itu bawa rolan. Ma malah nyala itu, coba mak. Nyala, punya mak mah. Oh iya. Coba mak saya numpang lente sama anak emak. Kasih makasih lente. Lu tolol, apanya lurusannya? Dia kan listriknya mati. Iya. Dia mau numpang nete di emak, kasih mak netenya. Woi, itu mak. Urusannya lu nih dengerin tolol. Nete di gua mau apaan? Orang nggak dipakai nete. Ah, nete sama saya aja mak. Jangan gua matiin lu. Aduh gua netenya. Iya kan saya udah bawa-bawa rolan. Iya. Saya numpang nete di anak emak. Jangan lah rugi gua tuh. Apa tetenya sih tetenya gedean tuh? Ih, tete gua mah udah nggak ada airnya. Emang apa? Tahu amat udah kempes. Ada apa? Ada apa? Oh. Wah, nggak ada. Luar malam ketemu ini mati. Siapa lo? Hah? Yang setan mana nih? Ngaku kagak lo? Ayo pulang, pulang sana lo, setan. Nyandingin orang lo. Wah, Kalau ke orang bunting mainnya di berong mulu nih. Gua Mana bang, mas saya bang. Aduh, gelap amat mah mata. Mengapa mata saya gelap, Ma? Bodo amat. Hah? Bodo amat. Mana ada ketutupan kamu gelap. Oh iya, salah dulu. Ye, main banting-banting aja. Aduh, ini nenek-nenek janda pirang nih namanya. Janda-janda botak. Malam mah bagus mah. Pelatih. Patat monyet. Itu namanya bekas makan tikus, palanya habis rambutnya. Sini sih. Jadah. Duit coba dibeliin telur. Minta laku bang. Nah, hah? Apanya? Ya, emang gua caboh emang minta kamar. Saya mau minta lagu nih bakal Pak Lurah, bakal orang sini lagu Kalijodo berduit sama ini. Ih. Apa katanya bang? Apa? Pakai kamarnya mah. Bang, aku saya napar, ya ada aja seorang ngomong gak mau dilayani. Orang tuh ada namanya PA. Ini gua manggil abang, bang, abang apa bang? Itu namanya abang Cusni. Oh Cusni, bang. Minta lagu ya. Gali jodoh berduit semeter bang. Oh pakai kamar? Iya berapa duit tuh sekamar? 70. Saya bayar 40. Udah. Lagu Kali Jodoh ya. Bang, semua. Kalau emak saya nyanyi, bareng pukul ya. Ayo. Mak, pegang mic nih. Bagaimana ini sih? Udah beres tuh, emak nyanyi dulu, ntar bareng. Begitu. Udah kita. Yuk. Oh, Pak. Aduh. Aduh. Oh, Pak. Udah kayak ikan gugu. Wah, udah gua nggak bisa ngomong, tolong. Ayo, Mak. Orang gila mau nyanyi. Ini kapan nyanyinya kata Desi? Dulu, perempuannya ngelawan orang tua. Udah kesembarangan mukanya nggak ada. Oh, what? Keraman apa, Pak Lurah? Di kalian. Woi, jadi lu bukan bagaimana lu? Bicara. Kalau mau nyanyi, ya pukul bareng. Aduh jangan enak dulu. Mak, orang yang didepakin mata orang udah nggak kelihatan. Sial, lu kebukin pala gua mulu. Bang, jangan begitu, jangan dibareng, kaget saya. Jadi satu-satu, dung dung ding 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 ding. Nih keroncong nih, long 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 long, cek. Nih tukang tekyang. Apa tertawa? Apa tertawa? Ini tukang gendang. Ya. Ayo. Ayo. Jadi, ini lagu apa magelin nama? Ini lagu susah amat teteh. Ini lagu apaan? Nyari duit pego, keringetan susah. Lurah nyari duit pego ini. Nah, Pak Lurah udah misahin buat teteh. Karung. Kan, bensin sama gretan. Ngeliat sendiri kita gua mampu. Untung bini gua ngebunti. Saya ngeliat muka emak malu emak. Kenapa? Ih. Keramat apa orang alam di kalian. Bener enakan nyanyi mau becak mah ya. Lekit Angel. Mana si Angel? Angel lekit. Bang Kunci, Mas Bro. Oh, bagus. Lu lagi nyanyi ngobrolin orang dulu. Nanti lawan tau. Kali Keramat apa orang Aral? Ngomong apa Aral? Kali angke. Ngapain? Jangan nangis di sini. Makasih. Iya namanya siapa lupa ya? Namanya siapa? Tolong. Namanya tanya. Si Siti. Siti mana lu? Gimana Pak ya? Gara-gara duit dapat duit cepat gua digebukin lu. Udah, kelawan orang tua. Ala teteh yang belakang tanya namanya siapa? Tolol gede-gede gua bilang Si Siti. Oh iya. Siti mana lu? Tadi sampai di mana, Mak? Itu amat ke juga. Gimana apa baru rapat? Siang malam pemandu mastur, saya tamisin. Saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit mah. Ai warung bingung Bang Ali, modalnya habis. Tadi lu begitu amat. Ali ngamak ada beli. Terusin ya. Dari tadi dulu kagak diterusin. Marahnya jelek kan ya ada anak bawa motor pantat ngebul di depan gua. Motor lo jelek ngebul depan gua. Sial. Nih ada lu kemana? Nom? Mari Nom. Nih si Desi nanya dulu. Ada apa? Ada apa, Teh? Hah? Kenapa manggil-manggil? Lagi bingung gua. Bingung kenapa? Hah? Kenapa? Tahu gua jadi perawan nggak laku-laku, gua jadi gua bingung ini. Jadi perawan nggak laku-laku. Iya. Atau apalagi Neng di dalam melulu. No, dipanggil sama mana, ngomong sama mana. Nih, gua ngurut ya. Iya. Kita nyari dedaunan dong yuk. Kita ke hutan. Iya. Ayo. Bintik beli rumah ya. Teritik di mari. Saya mah nggak kamu ikut Pak ya. Kita berangkat. Ayo. Di rumah orang. Bye. Teman saya janjinya di sebelah sini katanya nih. Gua udah takut aja masuk hutan mah. Enggak, tadi kan kata teman-teman saya bilangnya ntar tunggunya di hutan, di sini nih si Pangpat nih. Tapi sebelah mana ya? Coba. Sobi. Ke mana? Apa kita yang nyasar ya? Lah gua mah kagak tahu, Tang. Iya, saya juga bingung tadi, kata saya juga apa nunggunya ntar di ini di pasar. Iya. Kelihatan terang. Wah, bukan ini bukan. Ada manusia berdiri di tengah kegelapan malam. Ini, nah kebenaran nih saya mau nanya nih. Wah, iya. Pak, ngeliat teman-teman saya nggak Pak? Teman-teman lo? Iya, saya janjiannya kemahnya di sini. Oh, di sini. Iya. Nah, ini begini tahu. Ya. Siapa lu berani masukin liwayat gua di hutan rimba? Nama saya Atang. Niat saya mah mau jalan-jalan, mau camping di hutan. Wah. Oh, camping. Iya, rame-rame sama teman-teman saya. Itu orang-orang kaya loh. Saya mau orang pelajar sekolah, masih sekolah. Cuma namanya lagi hari libur, jadi saya mau rekreasi gitu, mau camping sama teman-teman. Teman-teman lu kagak kemari. Oh, kemari. Yang ada ini pembangunan gua berempat, bertiga. Ini bapak ngapain di sini? Wah, ini liwayat gua. Oh. Tiap-tiap orang yang melintas di liwayat gua harus bayar upeti, lu tahu? Ini kan hutan bebas siapa aja. Kata siapa lu? Bebas. Barangin. Bebas kalau hutan jati, kalau di sini liwayat gua. Oh, jadi harus bayar. Harus bayar. Aduh, gimana ya? Saya bingung bayar mah. Ini saya buat cuman bakal ntar ini istirahat, buat makan, terus segala buat ya tidur, ramai buat istirahat, buat jajan. Udah lu serahin aja sama gua. Batalin niat lu ke hutan. Atau jangan, Pak. Buset. Mendadak. Bang, coba lu tanya. Ini muka-mukanya kayak kita kenal ini. Emang ini anak mukanya ada salah. Bang, emang kenal sama saya? Siapa nama lo? Nama saya Atang. Atang? Iya. Nah, aku mau tanya nih. Coba. Bapak moyang lu siapa? Pak Haji Kilap. Oh, apa gua bilang? Dari mukanya gua kenal. Kilap. Oh, bapak kenal sama bapak saya? Syukurlah. Biarin, kita kagak dapat bapak moyangnya anak yang kita makan dari kaki sampai pala. Iya, kan dimakan. Kan bapak kenal sama. Ayo ini hari lebih baik lu serahin semua banda-banda lu, ayo. Wah, nggak bisa begitu lah, masa iya saya harus menyerahin begitu aja, nggak bisa lah. Tetap lu bertahan. Malu saya namanya anak Pak Haji diem begitu. Wah, ini bapak. Thank you. Apa lagi kira? Kita bunuh. Ayo, bunuh. Tolong! Tolong! Aduh, sakit banget tangan saya, sakit. Kenapa itu? Aduh, saya habis malam diinjek-injek. Diinjek-injek? Emang nyolong apa lu? Hah? Tolongin, Mak. Tolongin? Apa, Mak? Tolongin, Mak. Mak. Mak mah bisa ngurut. Abang lu itu. Aduh, Bang. Apa? Desi, kenapa itu? Bawa pulang aja ke rumah. Udah bawa ke rumah aja, Mak. Iya, obatin sama Mak. Tolongin, Mak. Silakan. Dia punya bapak nggak dia? Punya. Oh, punya bapak. Lu nama lu siapa? Nama lu? Otoy. Toy. Bilang kalau dia nanyain di rumah. Gimana lagi? Oh, iya. Lu bilangin dah. Gimana bawanya? Udah, Mak, biarin saya yang iniin, Mak. Aduh, udah aman. Ini anak gua nggak diem aja, gini gua adu-aduan sial. Abang apa yang sakit, Bang? Desi! Iya. Desi! Desi. Desi, ngambil tai kambing Desi obatnya tuh. Apa? Tidak kalau mau patah tulang obatnya tai kambing bang ini Lewer, lewer biasa. Aduh, sakit, sakit, sakit bang, jangan dipegang bang. Aduh. Kenapa teh Desi? Apa yang sakit? Desi, Desi, tahun kekentutan. Kalau obat bakal topor lewer. Kembali. Belum, tar. Jangan galak-galak. Dan sama dotar. Kita lagi ini baru putar lagi. Kadang-kadang lu, nih, jadi lu. Nih, dengerin gua. Mak, mendingin obatin cacing mah, cacangin cacing disuruh minum, Mak. Gerimis, gerimis, gerimis. Aku menyembuhin ngomongnya. Bibi lu kamar mobil. Iya, yang buat Lu tumbukin ya dan bakal dotar. Aduh, aduh. Kagak lah. Mak, abang orang sakit patah obatnya pebadotan. Aduh ntar kita topoin. Streaming aja, tah. Streaming aja, tah. Mak, udah bikinin, Mak. Mak nungguin di sini ya. Ya. Awas lu macam-macam gua tabok lu ya. Ih, jauh ya, Bang ya. Tangan Desi mepet saya. Sakit ya, sakit. Iya, orang lagi hutan, ada patahin. Kalau kelamaan. Lagi ke dalam dah, dalam. Nah, udah gua tumbukin. Udah. Desi bantuin ayo. Udah jangan megang ada dua musik ini kita mah. Ayo Bang ke dalam saya obatin yuk. Sakit. Ayo Bang. Jangan sakit. Ya, Desi bagaimana akalnya? Dirian kita ada pegang, dirian anak mah. Desi. Harus aja aja. Bodoh amat enggak ada ketulungin. Ayo bolanya lagi kepala lu ya. Iya Bang. Kenapa Bang? Nih yang sini nih sakit nih. Nih yang dekat dengkul ke atas nih. Ke atas. Itu Abang, saya masih perawan itu gimana? Mana sih nggak kelihatan? Ini anak kita mah perawan ini. Bukan begitu Bang, takutnya doang. Atau bukan begitu Bang, atau di atas mengeri saya. Gunting oper kali ya. Iya, jangan gunting. Bukan begitu, ntar Abang mau tanggung jawab enggak? Gimana lu caranya? Bukan enggak tadi. Kalau bukan tempok ngapain? Ya. Kelihatan enggak? Apa yang kamu lagi sekolah? Iya masih sekolah. Kelihatan enggak sih? Apa? Udah enggak apa-apa Bang. Pelan-pelan aja Bang, pelan-pelan lah. Di situ tuh, iya di situ. Ya, ini apa ini? Aduh, aduh, aduh. Ini ada aduan kenapa? Pergi mana kamu? Pergi mana? Aduh, aduh. Iya terus? Kenapa palanya basah? Aduh, aduh. Aduh, dingin tuh diurut mah. Lama-lama. Iya enakan bener. Iya deh. Neng. Gimana Bang? Tadi kedengarannya Neng wewe muntah di ini belakang. Iya, itu bagaimana Bang? Katanya Abang udah ngomong katanya mau tanggung jawab. Iya sih. Saya malu sama emak, sama teteh saya ngelangkain teteh saya. Ya nggak apa-apa sih kalau emang udah kejadian mau gimana lagi tetap mau Iya tanggung jawab. sih. Cuman Abang bener ya tanggung jawab ya. Iya Abang janji pokoknya. Waalaikumsalam. Deh, Bang, nyampe. Alhamdulillah sembuh tuh udah mendingan. Ini ada apa ini? Ngomong-ngomong begini Kang, ya gua sih emang orang namanya lagi sedang enak ya. Nih ada surat. Tapi kemarin Bapak dibilangin waktu saya. Udah dibilangin, lu disuruh pulang dulu. Takutnya nggak percaya nih dikasih suratnya nih. Ini masalah biaya pengobatannya bagaimana? Ya, itu mah gampang, makanya Atang pulang dulu ke sono. Kan besok bisa balik lagi. Tuh. Ini surat dari Bapak ini? Iya. Apa ya emang ini? Bentar dulu ya. Iya. Aduh, gimana ya? Ih, Bapak main apa aja itu anak orang. Anakku Atang. Ya. Kau segera pulang ke rumah. Karena kau akan kujodohkan dengan seorang kaya raya. Segeralah kau pulang Atang. Surat itu kuberikan kepada pembantu kita. Sreset. Tuh, ujungnya jelek amat. Sreset. Ya. Kenapa Bang? Dilihat enggak, enggak apa-apa nih. Enggak apa-apa nih. Enggak, kayaknya Abang pucet amat. Apa emang Bang Otoy? Tolong bawa suratin lagi nih. Bawa pulang lagi? Iya, bawa pulang lagi, ntar saya nyusul lah. Iya dah. Iya. Jangan enggak nih. Iya. Aku diomelin nih. Iya. Aduh, gimana ya rasanya ya? Abang kenapa? Enggak, itu papa saya mau nyuruh saya pulang. Oh, jadi bapak kan, nyuruh pulang? Iya, terus kan ngomong aja, nggak apa-apa Bang. Nah, karena ini karena orang tua saya kan belum bayar upah ngurut, jadi tuh mau dititipin sama Mang Otoy, takut nggak dikasih, makanya saya disuruh pulang, suruh ngambil duit buat bayar emak yang udah ngurut saya gitu. Ngambil duit? Kalau emak saya mah udah ikhlas, Bang. Iya. Ngurusin orang dari dulu. Nggak dibayar, mau? Nggak dibayar, dia mah ikhlas. Yang penting pada sembuh, Bang. Iya sih. Cuma. Iya. Alasan apa ini ya? Lihatlah angsa. Ye, ngapa mau lihat angsa? Yang sedang berenang di kolam. Jauh. Begini, Neng. Iya, Bang. Antara betina dan jantan. Kita emang udah berhubungan. Mereka itu sedang bermain cinta. Tidak ada salahnya kalau kita bercinta. Sampaikan masalah. Abang mimpinya mau kemana? Abang mau pulang dulu. Oh, abang mau pulang, mau ngomong sama orang tua. Mungkin baik buruknya saya juga tidak tahu. Kalau gitu, Bang. Jadi biar ketemu orang tua abang. Jangan dulu, Neng. Emang kenapa, Bang? Biar nanti abang jelasin ke orang tua abang. Kalau abang ini udah suka. Kau adalah buah hati Neng Lastri. Jadi nanti kalau orang tua saya udah tahu, abang bawa ke sini. Iya. Tidak mungkin aku melupakan. Neng, abang ajak ke sana, abang pulang. Tapi abang janji ya. Iya. Abang balik lagi janji ya. Abang janji mau balik lagi. Iya, kalau abang udah ketemu sama orang tua abang, iya. Terus abang udah jelasin, baru abang kembali lagi bawa Neng Lastri. Salam. Iya, tapi abang janji ya buat datang lagi ke sini ya. Betul, nanti abang bakal datang lagi. Begini, Bang. Ya. Bikin lama perut bikin gede. Iya sih. Harus abang pikirin. Ini abang kan itu udah darah daging abang. Abang itu udah perbuatan kita bersama, namanya suka sama suka ya, mau iya, gimana lagi. Cuman kan Neng tuh malu ya, sama ibu, sama tete-tete. Iya, lihat tetangga gimana. Iya, kan, makanya lama, abang pasti ya janji datang ke sini iya, ya, Bang. Nanti ya. Kalau abang udah ketemu sama orang tua abang, iya. Terus abang kasih tahu, abang jelasin, baru abang balik lagi ngajak. Emang Neng nggak boleh ikut, Bang? Jangan dulu, Neng. Kenapa, Bang? Iya kan urusannya kan abang belum bayar, belum minta ini duit bakal bayar untuk kang urut gitu. Itu, Bang, jadi ya? Ntar baru abang jelasin, terus abang udah suka sama Neng Lastri, baru orang tua abang ajak sini atau Neng abang jemput bawa ke orang tua abang ke sono. Abang pulang dulu. Iya, abang pulang dulu. Ya udah dah. Jaga aja anak kita ini ya. Ya, Bang. Nanti abang kembali lagi. Tapi abang janji ya datang, Bang ya. Iya. Ya, saya panggil emak. Iya dah, panggil emak. Pamit. Teteh. Mak. Mau apa? Ma, ini begini. Pulang. Saya mau pulang. Udah mendingan sih dipanggil sama bapak sih pulang. Terus nanti masalah uang upah ngurut mah nanti saya anterin lagi, saya pulang lagi, saya kesini lagi maksudnya. Ya, saya tinggal dulu ya, Mak. Ya, enggak, saya mau minta duitnya. Saya mau minta duit bakal ini upah ngurut bang kemarin ngawatin saya, Neng. Ya, hati-hati ya, Bang ya. Iya, Mak. Di kerajaan. Eh, Mak, assalamualaikum. Tuh. Lastri, mana? Lu manggil Mas Ahmad. Kenapa lo? Lo masih ngelamun aja. Ngomong. Orang tua ditanya pelengak pelengok. Kalau ada orang beludah mulu lo. Hidam kali lo. Oh, lu bidang, ah, lu bidang, anak siang, makan bercanda, nama lu. Thank you. Kanan lu. Ah. Melencang turunan lu. Makanya harus dijaga lo. Kata gua maki, oh, ngapain lo? Udah berapa bunting bulan lo? Turunan. Bentar dia janji katanya mau kemari lagi, Ma mau bawa orang tuanya. Besok. Ampun, Ma. Kalau dia yang ini saya yang nyebutin sama bangku. Nenek, kuping udah kemasukan gaang kali ini. Maluin. Tuh muntah-muntah dia ngidam. Muntah juga habis ngeliat apa-apa muntah. Biarin mah kalau anak bunting mah antepin. Malu, jam turunan malu. Jadi emak punya cucut. Udah hilang. Ma. Aduh, gimana ya, emak udah marah-marah, si Teteh udah marah-marah, gimana caranya? Ah, saya ngambil ide lah. Mak, Mak, dok, Mak jangan marah-marah. Begini-begini kan cucu emak. Iya, jadi gue sedih. Jadi. Iya, yang penting ntar mama jagain cucu emak. Sekarang mau begini. Ada apa, Nong? Mak beli bambu, Mak. Pakai apa? Buat ntar nong kapan kalau bikin balai buat ntar nong lahiran mah. Oh, iya bener. Buat nyanda. Kenapa teteh kenapa? Udah emak beli bambu ya. Iya. Ya. Teteh. Nih, Neng bukannya nyuruh teteh. Iya. Neng pengen makan sayur bayam. Sayur bayam. Teteh masakin ya. Iya, saya masakin sayur bayam. Iya, Neng di sini ya. Udah bayam apa hijau biru juga nggak apa-apa teteh ya. Ya. Gimana caranya ya? Saya udah nggak bikin begini daripada malu. Saya lebih baik minum racun aja lah. Keceper. Anak tidur di jalan. Aduh, anak saya meninggal. Bungkus yang ada duitnya deh. Pinjam sama Pak RT 10 juta mah. Banyak amal bayar kapan? Desi, lu turun minta amal. Oh, lu bawa kardus, dapat dapat kardus putih, dapat 10 meter. Lu malu, lu apa? Orang sini mah para rukun, kalau ada kematian ngasih. Ini Desi, dulu. Desi, dulu, ambil kardusnya. Nah, kalau capek dari kantong kamu. Kardusnya ambil, udah. Kardusnya tuh. Oh, bakal ini gitu. Bakal nyelawat. Mah mendingan mati mah duit banyak mah. Lu mau nyumpahin mah. Mah mati mah ya besok ya. Tabok lu. Duit banyak. Nih lu ke rumah Pak Haji Sanawi udah pergi belum? Orangnya nggak ada. Kau udah pulang. Ini sekarang kita beliin kain putih. Ya, besi. Mah beli ini setengah meter mah palanya bungkus. Aduh bagaimana kalau bangun lagi tolong. Jangan udah. Pak RT mana Pak RT tinggal urusin anak saya Pak RT. Ayo, mana anak lagi Pak RT? Potong nih. Waduh. Besi. Potong, ayo potong, ayo potong. Waduh. Awan, mau nyuruh saya. Pak RT giliran perempuannya berebut. Giliran laki mau malas Pak RT potongnya. Giliran perempuan berebut, gua tengahnya. Besi. Yuk, sekarang kita belanja pisang. Ma beliin jengkol ya, Ma. Iya, yang kali pakai jengkol. Bisa kentutin bu jengkol. Iya, kita kan dulu ya. Kita kuburan. Mohon maaf pada penonton, sebetulnya cerita ini belum tamat. Malam kami lanjutkan setelah sesaat. Kami memberikan hormat penonton, selamat panjang selamat. Bapak Ibu selamat.